Sakit titiang Gusti. Peteng lemah. Namo. Aduh, liang bayun titiang Ratu. Kadén tiang nak wénten nak nonton, kadén tiang nak samian dané tiang kari ngetong di puri. Ya Ratu, ternyata ké penonton titiang Ratu. Tuh, titiang ngrerehang sebet. Meli kemen meli topi. Cakep, kénten aé. Niki bapak tiang. Bapak, cakep. Pangedénan bayu. Meli kemen meli topi. Woi. Makedus pun kahne. Cuman meli kemen meli topi. Ngalih kesuna kecarik. Tiang demen ngayah mriki. Ada macam. Alah, berangkat melu pantun. Tiang demen ngayah mriki. Truna-truna konyang menarik. Bekena ben tiang ben Pak, pasti Pak cablek ulian makesiab. Makesiab kéngkén. Hai, ternyata nu cablek hidup tuh. tiang pang sampun saja rahayu, Pak. Nggih. Seken itu. Aduh. Tiang mriki dumun, Ratu. Aduh. Dija redang sebat di kéné-kéné mungkin ja tuané tan rasa kena tua. Truna kéné panjang kén kena itu. Cara niki itu. Ya Ratu. Nepukin tiang niki kéné-kéné nang sebat bayu. Tapi ngawinang kéto. Tiang status sial, nasib dadi bajang. Pun ja ada truna-truna ganteng-ganteng to. Nya pragat meli anggur di Lumajang, biu kayu amah lawah. Tiang lacur dadi nak bajang ning rayu pragat nak pawah. Kemudian, né to, mara ngaku kan bajang mun bapak tiang pun degah to. Né to. Aduh, niki penonton ketelek-telekan tiang malu kepilih né paling ganteng, paling bagus. Nah, ternyata wénten bapak tiang, bih. Aduh, padahal laki truna-truna, Pak. Kok bapak paling menarik? Tapi ngawinan tiang bapak paling, padahal di samping itu kari truna, Pak, penunin tiang penegak lingsir gedé to. Tapi bapak menarik. Napi né menarik? Kacamatané. Aduh, mara tiang nepukin nak pakai kacamata, periana tiang inget ke masa lalu, Pak. Tahun 80-an, yang dadi nak truna nganggo kacamata selem kan pun keren asané. Seken to, tiang lah tunangan, sai nganggo kacamata, peteng-peteng nganggo kacamata selem, saka apa kaplok to. Pipi tiang nang kopi, Pak, seken. Pokoknya keren dia. Oh, macan mulih ping telu nang kopi. Orang cintatan, orang dementan. Yang penasaran yén kéné-kéné norok dadi nang bajang kéto kena. Cek aja orang yang raga bakal ngerayu, ada kena dong jawab aja. Ayun dia. Kuning, Pak, gending nganggon tiang. Bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong. Sut, Pak. To nak angsahang tiang sut, mun tondén ngasén tiang dini. Kénten cara pida dong Déwa Ratu, jam kadi mangkin perkembangan zaman ampun sios kadi mangkin dong Déwa Ratu. Mangkin kari alit-alit ampun makuapi. Yén nak matunangan, lah tunangan di Denpasar, tunangané uling Bangli atau uling Klungkung, ten perlu melali, pragat uling HP-né, kéngkéné kanti mapantik ke jauh HP. Seru nak buduh kedék aja HP. Ngeling jauh HP. Oh, uling cenik-cenik mun iki ampun mabapak, kéngkéné gedénan HP, kéné apa? Seken. Jaman tiang pidan bajang, paling HP apa sing ada? Paling aget kayeh intip. Cara mangkin kayeh inget ke kamar mandi, cek bior, cek cres. Pidan nak ngripe kayeh ketukan. Seken. Cira aja ngalamin ngripe kéné ketukan itu. Tiang taén kasulung ketukan. Siap-siap dan kalau tun ketukan diintip kan tunangan nyelepek di punyan jako. Mau siap yang, to jelema apa tonyo gitu kan. Padahal bagus tunangan tiang. Seken. Niki bapak-bapak tiang ring ajeng samian bagus-bagus mawibawa kari bagusan tunangan tiang. Seken. Bagusan bedik raksasa. Men tiang mojok. Nah, kénten cara pida. Tapi hidup damai. Énten to. Jakti. Tipe tiang, dek tiang tuun ketukan diintip. Memodal suling besik. Yén cara pida, iya ulian munyin suling bisa nak bajang tertarik. Ulian rayuan bisa nak bajang tertarik to. Seken né, bekas tiang nak ulian munyin suling, tiang bisa tertarik. Kéné sanggup. Kéné sanggup. Aduh. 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 Beli. Beli Agung. Mati tiang nyan beli. Sun. Sun, sun beli. Aduh, ngasén tiang beli. Ngasén tiang beli. Aduh. Niki, oh, brengsek. Oh, tiang bungkak serina, Bang. Kadén dadong mau mati. Kéngkén keneh. Keneh lagi perkosa. Tuh coba, coba. Mara nak tua kadén benuk payu ai. Seken né. Mara bagus kadén sing dot lan. Nah, kénten kadi dumun Déwa Ratu. Kadi ampun titiang wau. Mangkin niki ampun medsos né makada. Makada iraga luung ajak timpal nika. Makada iraga ngelah musuh nika. Oh, yang milu aja masih itu. Menten mengikuti zaman. Yang YouTube yang lah. Subscribe yang lah. Saborong lah. Sabendal lah. Pang tan kalah, ya Ratu. Cara mangkin kan nak nika loh. Jadi kadi atur tiang wau, yén tiang suba tua. Niki ampun merompi. Gua mau pel-pelan loh. Terikin bedik aja ape. Dah jegég. Seken né do nak kénten cara mangkin. Engkal tiang niki ngelah bos tuh. Wah, urusan. Bos Luh Kembung. Ape gén amah? Pules ngaba ape? Mau patik saling jumplingin jak ape kéngkén cara penyu ngamah kakul. Uning penyu ngamah kakul. Kakul cenik, penyu gedé. Mau pantik aja kakul. Jak tidur, dijilakon bos lah ni. Aduh, bos. Bos Rai, nah, cocok, cocok. Rai, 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 cuek. Cuek. Kal bos tiang basu, ngising tiang. Ya tiang bos bangi amah. Takut bener. Hei. Sira niki. Sira niki, sira niki, kéngkén jatin mula sing kena menyingingatin bos nyine, oh. Oh, bos. Yé Ratu, né, suba né, suba né, suba bos Nyi Luh Kembung nyan kadén. Ratu. Nak kéngkén sebak-sebak bungut téh. Nak kéngkén gelur-gelur né bos né. Nak ada apa né? Nak kéngkén gelur-gelur sing tawang to cang uling tuni begitu besu besiaga nyi ditu to. Weh, sudah siap semua, Bos. Silakan, Bos. Ba makejang beres. Wah. Rai. Inggih, Bos. Tekekang talin celana nyine, Rai. Cangkol pesu jani, Rai. Né bos uyang-uyang. Yang penting man pipis, nyak ya. Ya Ratu, kéngkén bos né. Wah, dadi bajang, bos masih bajang. Meni ramene harus berapi, harus cantik. Nah deh, su bos. Ba uling tuni nyi ditu do. Iya, suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malu nah sang rai. Ratu sang rai né pisang goréng orang timpal. Nah, apa aja kena ditu, nah bos mula kéto apa kena nang orang. Ah, lautang, lautang le. Oh, sangane. Nga, nga, nga. Nah, nah, pang kéto suba le. Apa buin lantas sang lo dadi déwék bajang, makede peneng ayam, makede peneng pesu pang suba dabdab lautang le. Apa buin lantas sang lo duang mabayas, makene bana besu, pang suba dabdab suud mabayas, mabusung pang nyuraren, pang jegég lo, pang jegég lo, ai. Lautang, lautang. Cilu, ba. Nah, duh, duh. Ai, adi jak éwah sampun né. Eh, Bos, aduh, aduh, stop, Bos. Stop. Kéngkén. Dalem tiang, Bos. Kudu naga tegeh né tuh. Nyi, nyi, prikik, nyi, daya, nyi. Daya éngkén. Bejang kéweh ton dini sing cang abang. pesu uling betén, ah. Iya, bos, bos ini yonan hitungan. Maksudnya? Sing itu maksudnya, dalem tiang, bos. Kan tangga, bok. Liu dah, ke. Udah, bos, majalan, bos. Terus kéngkén carané? Makeber, kampét sing ngelah. Makeber, nyanan maglebet, ulung awak betul. Kéngkén carané, cang tun? Udah berpikir. Terus? Udah majalan, pang sing kenyel. Kéngkén carané? Pang ngalkat betén. Nah, kéngkén carané, cang? Geluluk, kang, ibu. Eh, jelema brengsek, nyi. Ya. Nyi, asal gua maan wada timpal mereren ngamah, nyi. Eh! Awak batis bawah. Dek, oleh kéto carané nyi ngajak bos. Kéngkén. Jani cang idih ké nyi. Apa, bos? Letakang makejang masyarakat dini di Art Center. Pilihin alih né luh-luh né istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip nyi ngalih saé potong né luh né cara cang. Eh, 11 penonton yén kedék dah ragu-ragu nah. Bos kegeeran, bos. Geer kéngkén, eh. Nah, itu mau ya, bos. Terus? Cocok. Bener. Eh, yén mapan suba. Bos pang mawibawa. Ah, yén suba di Art Center. Padané dekorasi luung. Togok nyag adung ngajak gapura. Jelas. Bos ngoyong ditu. Hah? Pang lebih mawibawa, cingak akan ida dané. Terus? Kéniang limoné. Wow, mapan bos. Pang mawibawa. Pang mawibawa. Kéniang limoné. Hah. Naga. Naga. Pedawang nala. Eh, jelema brengsek, yé. Matajan mapejat bolon ini, ha? Ajung cang bedék maan mirip ningaliang saé dini di masyarakat, terutama istri-istri. Kéweh. Kéweh ningaliang saé. Kéweh ngalih saé. Mentijo nyingidang. Yén istri-istri dini apa buin cantik-cantik. Yén i meng Art Center masiram nganggon hand body, nganggon pupur lipstik. Hah? Oh, yén istri-istri dini masiram, son masiram nganggon hand body. Hand body. Nganggon pupur, pupur. Lipstik. Iya, cang kéngkén. Bos oleh. Lain daripada yang lain. Mara bangun. Sing yo nganggon hand body. Menapa? Balsem. Apa balsem tu? Balsem. Balsem? Badan lemak semua. Né mara jelema lengeh adané. Adan gén bos pasti né ciri-ciri bos gedé. Heeh. Iya, orénjang, ada yang saé to, madanang ajum kéto ka nyini. Dini sing maan ngalih saé. Men dija nyini dang? Johang bedik. Dija to? Di swargan. Wow, di swargan. Dini iya, sing nanya cara di swargan. Ada dedari. Dedarinya. Kén. Kén apa? Kén Sulasi. Ah. Iya, naliannya cara di swargan ada madan dedari Kén Sulasi. Dedari Kén Sulasi cantik langsing. Iya, jang nyén. Dedari. Dedari nyén. Kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dedari melayat penonton. Mantap, ya, nah, sembarang tawang aja sibuk yang ngurusin ukur jang. Leng bareng nengok, bet ini wadah ukur jangé. Eh, apa? Jani kedatang matanya ini beng-bengan ngopeng ini. Apa? Apa? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang, kemudian nyi répot sajané. Cang neng apa sing keberatan biar kéné potongan cangé. Aku sing nyakitang bangkiang, tuun kan cara dongkang gitu. Lanying bungut bos. Beng-bengan kupingé, tengengan mata. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang. Ampun nang gugu. Nika omong kosong nika. Omong kosong kéngkén, eh? Yén saja celekotok, ay celekotok. Yén saja sing nyakitang bangkiang. Mara nak nglék-lék mapayas nyelélég di saka kéné. Nyi sing ngerti, nyi sing ngerti, nyi. Kéngkén. Sangkala cang nyelélég tunian di saka mapayas. Apa makado? Binjap di soda cang mapayas, sing cang ada ngedetin pang ada grépé cang saka. Iya. Sing ja ulian cang sing lah bangkiang. Nang ulian kéngkén? Ulian batis cang asam surat, kawan. Oh, asam surat. Asam urat. Rai. Mangaras. Jajap ing awak. Kéngkén maksudné né? Ngoyong, Bos. Hah? Penabuh sing ngerti. Aduh, melengah. Orén yén bos pesu dah bos sing ngerti. Kéto cang banget jolas. Yén bos pesu. Apa bén potongané? Wah. Apa bén potongané? Potongané kéngkén? Potongan. Orén penabuh gamel ngelombang. Bos cukup pang mawibawa. Gamelan harus semangat. Tuh, Ren. Bosé kayaknya ironi, ironi yang igal cara. Sing nganggo, sing nganggo, lelenan, Ren, lelenan. Yén bos gedé, bang, gamelan ironi, ironi, cara cacing kepanasan aja. Pang lebih mewah boleh gamelné. Gong, gong. Wur. Ajin, ajin, ya, ajin, ajin. Kelentong. Ah, cocok. Contoh. Bur, tong, tong, bur. Oh, lo, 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 nggak boleh, lo. Tong, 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 tong. Nah, nang ini gambar marah. Tong, tong. Tong, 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 tong. Nah. Bagus. Siap. Penabuh tok merkotok. Eh, penabuh brengsek. Hei. Ngudiang cang magenep orang ogoh-ogoh lumba-lumba. Sing dingeh nyi mara gending ya, eh. Ogah, ogah, ogoh, ogoh, kala kali lumba-lumba. Né mara jelema lengeh né. Né sing ogoh-ogoh, né sing lumba-lumba. Kenapa? Dugong né tawang ci. Cang ajak ci main-main. Aduh, yo. Aduh. Aduh. Nggih. Nah. Majeng ring masyarakat, sané sampun rauh wenginé mangkin, titiang nunas sampunang tegang. Maksud? Santai manten titiang jelema niki nggih. Promosi. Wow. Apa? Pantes begini kebus Bumi Art Center. Apa makanya? Dong Déwa Ratu Rai. Kéngkén. Liu Pemda nyewa sinar laser. Nak seger apa gelem-gelem tuh? Tapi jujur, Jang. Beli, beli, dadi yang nawangnya nadané. Eh, masaut jelema matakon, eh. Kéngkén, eh. Bos, mau. Kéngkén. Tamu tuh. Apa? Tamu luar negeri. Tamu? Tamu ya mau balik nak kéné ngerti ya? Iya. Eh, makanya. Jodoh, cang dot kena tamu. Bos belajar. Urungnya cang harus pinter, dadi pinter bahasa, maksudnya? Bahasa Bali pang bisa. Hah? Bahasa Indonesia pang bisa. Terus? Bahasa Inggris pang bisa. Oh, jadi mapan ngajak tamu harus bahasa Inggris? Oh, bos dot nawang. Oh. Kenalan, ah. Dot mau kenalan, kéngkén cara aja. Nya nadané, Bli. Oh, nengil nengeng gini ya. Cara raksasa gitu. Lain tamu. Emang kéngkén carané? Halo, Mister. Oh, ajak nyinya ya masaut. How are you today? Ah, baik. Wah, ternyata bisa. Apa orangnya tuh? Ah. Orang yang mana tuh? How are you today? Apa artinya? Apa kabar hari ini? Oh, men, nakonang ada. Kan kenalan? Oh. Halo, Mister. What's your name? Hah? Apa sih, wah? Apa, ini apa, apa, ah? Kéngkén artiné to? My name, wah, sing apa takoni sih, yo? Halo, Mister, nyén adané? Nama saya, wah. Coba. Oh, halo, Mister. Negak, negak tuh bangun. Negak, masa kantong, mana masa jalan? Negak, negak. Halo, Mister. What's your name? Wah! Menjadi semangat. Kéngkén cara ancang orang ada ancang. Ada lo orang. Kéngkén cara ancang. My name. My name is, is Monkey. Artinya, artinya cantik. Oh. Sangat cantik. My name is Monkey. Yeah. You like monkey? Yeah, yeah. Demen ya, adi gedé nah. Wah, my name is Monkey. Kéngkén gedé. Deh, deh, gedé-gedé ini pasti sing ngerti bahasa Inggris, ya. Bos sing ngerti. Apa? Awak gedé-gedé ngonyang boréh. Maksudnya? Monkey itu pojok katanya. Jelema brengsek nyi seken-seken né. Pandangan matané pertama begitu menggoda, Rai. Tapi sayangnya cang bahasa sing bisa tawang nyi. Nah, selain tamu jani kéngkén carané tumbén mai tampil ke Art Center. Oh, kemudian? Cang berag cang dot ngalih calon kurenan. Dot ngalih calon kurenan? Ah, tapi di bajang cangé santi belayu nyi, lapuk bajang cangé. Mangkin masyarakat, pamekas anak lanang-lanang. Sapasira kayun ring titiang, durusang ambil titiang. Jakti yén titiang dadi bajang sing munafik ngaba kebajangan, potongan cara titiang bas munafik ban ngaba aman maan ngalih. Cocok. Jani mumpung dini di Art Center ngibur masyarakat, jeg dini obral barangnya mudah-mudah. Barang apa tuh? Oleh pokok kan kangguang. Iya, tuh. Barang kéné oyongan bang kuluk sing nyalek-lek gitu. Mangkin sira kayun. Wah, ada salah satu ané memperhatikan ukuran cang. Swastiastu. Beli né mabaju selem. Ah, sira wastané beli? Cuari kan. Mirip né jodoh cang, Rai. Jodoh. Sira wastané beli? Dia nak seger apa nak kolok aja ngodoh né. Sing itu maksudnya. Sing tepuk. Kéngkén? Di baju selem nih. Oh. Ibu nih. Maksudnya? Dengengang mato. Oh. Ibu nih cantik, langsing. Terus? Yang kati bapak tuh dot dan lu kan edan. Edané kéngkén? Itu kan sama dengan ngutang gender, nuduk céngcéng. Apa artinya? Ngutang ané jegég, nuduk céléng. Jaduna. Yén kanti kéto pemikiran beli tuh pas munafik adané dina muani. Munafik? Kura-kura dari Cina. Belikan ri 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Masa? Mara cang nakonang ngadan suba paling kipakané kadana seken cang demen, sorry lah ya. Oh. Jujur beli yén kati beli dot ngajak yang sorry kan yang mah. Yang sing level saya beli. Iya, ukuran ragané sing nya. Dinya cang nolak mentah. Adi bisa. Mentah-mentah. Adi bisa. Ané demen cang tawang nyi. Cén. Ané melinggih di ajeng. Wow. Kenyem manis. Misi brewok. Ais, tuh. Misi kumis. Lidah mana? Meliupi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Cang asal penepoknya nak makumis, prajani anyang-anyang aja nyi. Tapi yén bapakné terus kedék-kedék ini, pak dot ngajak yang sorry, Pak. Makejang. Mimi Ratu. Kéngkén? Bang berag ada cang sing penonton bapakné ngoyong. Nyén kadén lu? Kadén cang batu makapot kasur. Ampura, Pak, dadi matakon kéngkén riwayat hidup adi pun kulité. Sombong lu. Tapi jujur cang dot ngalih bapakmu. Bapak. Nah, mau kumis tuh. Ini ganteng nih, mawibawa nih setengah tuh. Aduh. Jelema, cuari kan jelemané, wéh. Wéh, biar tuh. Wéh. Ah, santai, Pak. Santai. Ampunang takut. Cang idih tulung kéné. Ah, inggih patut. Aturin ragané pang nyak nyuang cang. Niki timpal. Yén be nyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Ah, niki lengeh-lengehan timpal. Mangkin sapuniki carané, Pak. Mangkin wau tiang ten arja. Mangkin sementara ganti dumun pementasané. Apa, Ngon? Sendratari. Oh, judulnya apa? Dengan judul Rejuna Metapa. Oh, bapak itu dadi Rejuna? Rejuna Metapa di Gunung Indra Akilo. Gunung Indra Kilo. Ada né ngodo. Nyén ngodo? Rejuna Metapa. Bageh hiasan. Terus? Oh, jani né ngodo. Cang ngodo. Lumbe hokin céléng. Sampun nang gedé-gedé gitu, Pak. Ais. Yén mula seken bapak demen kén tiang orang. Ya, itu. Jujur, apa cang awinan tertarik kira. Nak ganteng, Bapak. Bayarnya semua. Kéngkén? Nyusup lengis cangé. Toleh ngudiang-ngudiang bet yo nyujuh tangané kéné lagi cang. Cang aja menarik gitu. Apa ngawin cang tertarik ngajak ragané? Wibawa, ganteng. Persis cara mantan tunang cang pidan. Kéné san bo mukané, kéné san bo. Yén kan bén bo pasti sugih penghasilan. Yén mantan tunang cang pidan apa sing ngelah. Rugi cang matunangan ngajak yo. Oh, cuma ada bagus. Suud cang. Oh. Karena cang sakit hati nih. Sakit hati. Ulian yo. Engkén? Kemu mai melali cang né mesuang pis. Iya, Ratu. Pas cara jani hari raya Galungan, wah, ke mall aja. Magenep jemaat di mall. Beli persiapan untuk bekal Galungan. Pokoknya magenep ya suruh kita mau belanja aja aja ke kasir. Neked di kasir kuda kadén nyi mabayahan. Paling liu 200 ribu. Awak nyi sing tawang nyi 10 juta mabayahan. Wih, iya, Maya. Cang cash pis cang pesu. Begitu tiang suud mabayahan beli, beli gitu aja. Ais, beli, sok kenal kan? Begitu suud tiang mabayahan. Hah? Bebelanjaan ia né jemaah. Ia ngajak nak luh lénan. Jegegan kén tiang, langsingan kén tiang, landungan kén tiang. Tiang kutangan di tempat. Dong awinan tiang sakit hati beli. Ya, Ratu. Suud mabayahan 10 juta. Ia ngajak nak jegég. Oh. Ngajak nak langsing. Nah. Jelas. Luh kutangan di tempat. Kutangan di tempat. Angkat sing tungang ke tong sampah. Suba ngelah ia rencana kal ngentungang awak cang ke tong sampah. Adi, Bung? Sledetné tong sampah, gedénang cang kén tong sampah. Tuh, cang awinang kutang, dong awinang kayang jani, cang sing ngelah kurang, ulian cang sakit hati. Cumadak dumadik pang nyak ragané ngajak cang. Pang ilang sakit hati cang. Pang juari cang ngideng di masyarakat cara jani ada né madan PKB. Juari cang ajak ragané jalan-jalan ini. Beli. Beli. Tiang patah hati. Ini curhat ya. Tunangan tiang né magedi. Ngajak anak luh lénan di bisanya ia suba kawin lari. Kuntul langsung macelapé. Bapak nak. Mara bang dengan kita di samping tu sambil ragané berpikir. Apa pikiran ragané? Adi dueg céléng itu magending. Jadel kilo. Li, tongosin ja tiang dini. Pang ada aja tiang nutur. Yang bawa kamera tolong foto aja, Bos. Mau foto aja, Bapak? Bener. Gelut, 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 ya. Aduh, foto. Ya, kegedukan Bapak, ketelun sing pules aja sih, Bapak. Foto, foto. Mau foto? Ah. Kawan apa? Pre-wedding. Begitu urusan pre-wedding, langsung potong fotoné nggih. Hah? Pisahkan foto tiang antara Bapak. Man foto lo? Foto tiangé jang di teban Bapak. Anggon apa? Anggon molah balang sangit. Cocok. Beli. Tongosin ja tiang dini. Ada aja tiang nutur. Bilang inget tiang makita ngalih. Mas kaliwat tiang kajatuh tresna. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Kemudian si Jaya Prana. Cang makeneh dadi layon sari. Nah, jani tiang ngidih tulung kén ragan beli Nyoman Jaya Prana. Kemudian? Kedat denjep. Jakti, jakti, Bu. Dados nak gedé sakadi titiang, negak gampang bangun ten nyidang. Wah, sing gampang, sing negak. Tiang beli Nyoman Jaya Prana. Yolas tulungin titiang. Wih, Ratu, pang berat batis tiang sakit sanget. Kéné-kéné tiang ati gaé. Yolas, yolas tulungin, Pak. Pang berat batis sakit saja. Eh, kéngkén nang bangun jadi. Eh, naik tulungin, Pak. Iya, Ratu. Iya, Ratu, bakat tulung. Sana badan ya, rara bantuan malih siki, Pak. Eh, sombong. Kan cang nak gedé, cang takut. Betul ragané. Eh, yolas, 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 yolas. Eh, sumangga. Yén bapak ngedetin tiang agak mesra nggih. Mesra? Eh, ampunang sekadi ngabut punyan jepun. Eh, agak mesra kidik, Pak. Terus tes, nggih. Serius. Boleh aja pamekelonan di siu, Pak. Di malam kan, Bapak. Tur cang sakit binyebin, menék kemu binyebin, tur. Nyén nawang ulian cang ngigel liat center nyak merag nang 5 kilo. Aduh, aduh, aduh. Ngedetin jebos dia. Bah, ni mara siteng bayoné. Kuat-kuat lagi, semakin tua semakin jek-bejek kali wajah ni. Serius, serius. Cek ada kan orang banyak dulu, udah baik deh, eh. Aja. Oh, pesu gaya, pesu manja nih. Jaja sato, jaja uli, tiang buduh kagén beli. Jaja sato, jaja uli, tiang buduh kagén beli. Rai. Engkén? Rayu cang bapakné, anakné kemik-kemik. Engkén? Jani bamah bapak cang. Santai kok, santai. Tuang bapak. Sini bapak, nah, nah. Oh, langsung saut. Nah, amah begitu. Buda tumbén tiang buka kéné, rasa buduh tekeling nak mani, kadi rasa. Jaga cinta mati. Eh, menék, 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 menék. Menék, menék. Né mara tamu kreatif. Kreatif, eh? Ida-ida ning teng termos. Bilang kita mamuan beliné, yén datang masih rakyat beliné. Sodi dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Wih, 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 engkén? Kerkerauhan, eh? Kerkerauhan, eh? Eh, eh, halo, halo. Oh, iya. Asal telah pil né ni. Kéngkén cara cang ngorin ia pang mubat nih. Kamu nak seni adané. Eh, dia mabakti santai jelema nih. Lengar beliné masunat, satmaka sunarin bulan, nyinayang lengar beli. Aduh, Adi, Adi ngerti. Eh, yu Adi lucu nah. Ya, paham, Bo. Ya, terus aja, ayo. Adi, eh? Nyanan ia lais cang, dunya. Jadi gini caranya, nya. Kemudian, aja, kemudian. Aja apa dana tari pergaulan tuh, nya? Nah, mumpung déwék ngayah joget. Main. Cang dadi joget, ya pengibing. Eh, iya, pengibing. Oh, cocok. Yén yu nyak ngibing, ada hadiah gratis. Uling cilok kantong mas spesial. Sekene. Mara kan orang kan koordinator. Hadiah apa? Menginap 2 hari 2 malam. Vila, vila yang mewah. Di kamar mayat. Pokoknya ada vila di jalian jang pipis. Eh, jani gambaran, gambaran yang ngigel joget jani. Yang joget. Nah, kita boleh. Yuk, gimana? Ah, oh. Ayo. Ah, ya Allah. Seni masih ya. Adi yang cara ulat bijal pengibingné. Cang takut mana ini, oh. Eh, sekarang yuk ngigel begitu carané. Oh, betul, dua nak ngigel. Eh, kan carané bahasa Inggris. Nah, ngerti ya, ngerti ya. Ngerti. Eh, kan carané ngorin. Hah? Yén yu ngigel. Hah? Da cara lindung. Adi jak cara lindung sampoin uyah kalau. Serius lah, serius lah. Sing kita cekantem kan. Awak. Kemana, kemana, Ibu? Kemana, kemana? Silakan. Stop, stop. Good. Suksma beli nah. Nah. Has, sama-sama. Ternyata ngerti. Ini yang bibi biasa. Thank you very much. You, thank you, thank you more. Ai, tumbén ngoto ngajak tamu. Oh, iya. Mi cek mi bonkahné nih. Kan ada. Nih, Bo. Aduh. Sebenarnya tuh nak anggon cang ngiriang kedah cang sebenarnya. Men, kéngkén. Apa? Jani cang idih kényi. Ini apa? Dong sing taén nyi muka Facebook. Yéh, cang paling demen mapian. Oh. Kéngkénang bilang sing tawang nyi ada berita tentang cang. Berita apa? Dong Déwa Ratu ngelah timpal cara i cedil. Nah, kéngkén. Aéng bet nyelék-nyelékang cang di medsos. Jelema apat mo to. Oh, gitu. Ya Ratu lo, makané. Yén benya nganggo HP dong awak, ané cén dadi tuutin, ané cén sing dadi. Bebedik kan nyi mang tutur kén cang, jani kéné nah jalanin jap jengah cangé. Jalanin ngudiang? Cang idih kényi cang kadén ngelah ané madan pasokan. Jani pesuang pasokan cang toto. Kalajak cang ngelawan i cedil. Miratu. Ban kedak cang. Kami iya kan? Aw. Miratu. Cang sing demen jelék-jelékné di medsos. Apa ya nu mitis bos ini? Adi ya ketanang. Cuta jani cang idih kényi kau kan pasokané. Pinjam yang suba siap pasokané. Panggil bosné. Siapa? Itu kalau nambah apa dana gajinya. Siapa? Kau kan? Kéné, Bu. Jelema kéné ten sanang, ten tuut. Raga masan ngalih gaé yo miyegan kan danau. Apa kedadian iku yén maka janjak miyegan kan? Oh. Oh. Nyanan ben pelih yang banyak. Asok anu kau kan. Pasukan, maju! Ayo. Né kal miyegan. Né kal miyegan. Tolih potongané malu. Potongan cara gerang metrik kéné. Woi! Cernat kéné, cara siap petet aja. Cenik sing dadi miyegan. Lagu gunung bos Luh Kembung. Yén déwék nu cenik melajah malu masuk selegan. Nya masuk. Hai. Sing nya masuk nyampat nya. Masuk sing nya, nyampat sing nya. Ngudiang nya. Tunangan. Ada. Tunangan nya. Dadong tunangan. Sing dadi. Yén benya nu cenik harus melajah sing dadi terus nganggo HP. Dadi nganggo HP kalau sing dadi ngawag. Kén dadi tutang, kén dadi bebalih, kén dadi sing. Jani. Sing dadi nah. Nah. Menika jani? Kalau belajar apang dueg. Ah, bagus, tepuk tangan. Oh, ayo. Jangan malu. Oh, jam belajar pang dueg. Itu galak né bos Luh Kembung. Dan sing nyak urus ngamah udah dong. Jadi ingetang. Apa né aja no ke Luh Kembung? Tuh ingetang. Mapan di déwék kal mesiat. Mesiat ngelawan pasukané cedil. Harus semangat. Lang, alih posisi. Di kéné, suncah né. Adi ngedor. Siap, gedénang payun. Koné cara dokang pentil, gedénang. Kewah. Kewah. Sikap sempurna. Bagus. Ingetang, awas pelih. Dadong kal nyagur. Benah né. Apa né oreno kén mok Luh Kembung saben dia? Jangkar kuda. Ah, jangkar. Ada jangkar kuda. Si monyet pergi ke pasar. Pelih. monyet, sing jurus monyet pergi ke pasar. Jurus monyet bencong gitu. Nah, mapan suba. Né jani harus semangat. Mungkin gedén bayu, mungkin cenik bayu gedénang pang sing kalang ka basok cedil. Pang sing wélang kén bos. Né jani, mau kén bos malu. Bos. Bos siap, bos. Sing dadi loyo. Harus tegap. Bos kal teguh. Gigisang mangkiang. Yén makita ngentut da pesuang. Jebos. Lén, yén suba bos kal pesu. Serem. Sing dadi kejengat-kejengit. Padahal bojog malu nak. Lén kan. Duh jejak. Rai. Kén, Bos. Bersiap ta anak buah? Iya, bersiap. Nah, yén kéto antiang, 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 cang. Lautang, Bos. Né pasukané pokoknya bersiaga. Aja bos dini nah. Aja bos. Né bos, bersiap pasukané. All hands, hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die. Ya. Né kénkén kebus dingin no nya. Ayo, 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 ayo. Hah? Eh, lu mau kénkén né? Wéh! Ci kénkén né? Ci kénkén? Apa orang ci? Né mara murid kurang ajar ngoyong. Da amaha tiang gerang kéto. Rugi cang amah ci suka bungut cangé. Eh, kéné-kéné modél anak buah cang. Méh, aduh. Né kal ngelawan I Cedil. Adi aman-aman kutu né, adi. Dong sing ci taén kena titis né. Baras, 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 baras. Eh, Ratu. Murid tiangé. Nang kletekang jebos. Gedénang baju kén awakné. Bén mani cang ngidih kén ci. Semeng-semeng bangunang iban ciné. Langsung ke warung meli bubuh. Yén suba baang bubuh, bubuhné alih dedona sesep. Berarti ci. Sut, ngetor, sut, sut, santai. Ratu. Nah, né lumayan, lumayan. Oh, né sedeng. Wow. Keren. Engkén nyak jak bos. Yén nyak jak apa tagih kal biang. Ah, né sing kanggo né bas tegeh. Yén né anggon kurenan jak ngelanting tiang. Sing, sing. Nah. Artiné apa ané ajiin bos suba inget. Mapan kal ajak bos jani ngelawan grup né Cedil. Satondén to ada jurus né apa dané kecak bén dadua ané sing nén turunan bos mai to. Jani ingetang. Kal ajiin jani. Oleh lu datang né udah. Yang cek cang kan peleng ci né. Cara jelema sing cocok ci ngajak cang. Né akat mecang nudul ci dini. Aduh, bilang ajak ngodong ngetor bungut kéné. Dah cang terus boleh. Lumayan, lumayan. Né papat né lumayan tuh. Aduh. Jangan kita nunyel lah sehidup-hidup. Bekadung sana aja mai ke ramane yang ditulung ini pengantin apa dane ajin latihan silat gitu. Eh, aduh, hidup masih cie. Nah, jadi, jadi, ini, ini, ini. Ini tuh jurus tambahan nih. Pang sing rugi. Jurus pertama. Amusti Karana. Jurus kedua. Prana. Tarik napas 3 tahun. Oke, kén bén ini biar ajak cang latihan, cicak berangkat ngedot. Kemudian cicak tekep cungu. Oh, ci ngedot. Men ci ngedot. Nyi. Men nyi. Pasti ci. Ci ngedot. Hei. Seken. Seken. Jelék boné. Jelék. Cang ngedot. Nah, jadi kéné mapan bos ngedot sing dadi nekep cungu. Ya nekep cungu antem cang nasiné. Harus ada bareng-bareng. Pangalan lah. Oke? Saya undang itu. Né pang tawang. Bo, dah sejurus ngelah né anak buah. Pang tawang jani ké cedil. Sedonén jani berangkat ke ngalih grup ini. Kau kan jablak. Lah! Sing rugi ngelah anak buah. Aduh, kan, Bos. Stop, stop, stop. Eh, dia sombong nyi marang lah potongan dong, eh. Cang adanya sing bisa gitu. Ayo, silakan musik. Eh. Stop. Pasukan cedil bersiap-siap. Dén malu. Engkén? Pasukan cedil siap-siap ajak cang nyi kal mesiat, nyi ngudiang pakaian kéné kal kija. Mesiat? Hah? Mesiat? Mesiat. Au. Kéné penampilan nyi né mesiat. Ngudiang andalan cang nyi. Oh, nyantet adik musuh. Pokoknya jani, orén yo. Ayo, nengklung. Artinya nyidang nyi. Nyidang. Né, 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 pasukan orén malu. Yo. Dah. Nah, orén, orén jani, orén jani. Oh. Oh, bagus. Ah, sing pocol, sing pocol ngelah murid. Ha. Lebih semangat. Bagus. Ha. Hei, tuh, ajin berak, ai gerak. Stop, stop, stop. Gus. Yén kéné pasti bani. Yén suba siap. Jani, tutup bos ciné. Ayo, berangkat. Santai, coy. Santai, coy. Tang, tang, kulentang, jukut gedang, betangkih-tangkih. Titiang mai kasénter kedini angkih-angkih. Rainan Galungan kadén sing ada nak mabalih, ternyata liu nyama Bali suksema sampun rauh. Cinta terhadap seni budaya perlu dilestarikan. Pegadén jak dasa gedini nengosong, nongosong menemenan Art Center. Ternyata membludak di beduun. Penonton berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lat. Ekonomi di betian mabalih. Kelas VIP di kursi, eksekutif di tangga. Kelas lat, selat tembok. Hei. Ini mati ya. Cang hidup nih. Cang hidup. Telah bayun boy. Telah bayun boy nih. Cing mati ya nih. Liak! Liak Karangasem! Liak Jembrana! Mai! Mancan kedini besuut. Nyén nglarang nganesian luh nerang jana nglarang ilmu pemugih kadang omongané madan mara bisa dadi cicing kuluk bengil. Dah. Dadi bojog, dadi céléng, dah. Bila perlu né bisa dadi badé mas. Garuda mas. Bakso mas. Dan mari mas. Hidup-hidup cang gambar ciangklem. Demen ya tinji, oh. Pasang layah. Marugel jauh. Ngidang mangkihan. Tapi semangat melestarikan seni budaya Bali, itulah yang perlu kita teruskan. Mungkin di berat jalan sing kéngkén. Angger titiang siap di kapan pun diberikan tampil karena titiang yakin bahwa semeton Bali tetap cinta terhadap seni budaya Bali yang mereka miliki. Idealisme Bali tidak pernah ane madan hilang. Itu hebat. Ya. Maka kita ngawak-ngawak, cang idup cang lara uling pidan. Udah keno aja. Bin gamel ci, bleganjur, bin angklung. Apa nih, Bin? Sadurungnyane titiang belas dan sinampura. Majeng ring Ratu titiang irikai sareng sami. Boya nyen titiang nyatuang. Jelék pedidai mangkaing sinampuran, sinampuran déwék titiang. Dumun titiang jelema beler. Mamunyah di jalané nyelep peték sing ada ngrenguang. Utah, utah. Memiut ngeluo ke kafe. Ngintip kurenan timpal. Gegaén titiang pidan. Nanging mangkin titiang inget tekén padéwékan ulian. Tunangan titiang ené jani. Angkala tiang ritang, yakti dong, tiang pidan jelema beler. Angkala titiang ijem idup yang mamunyah, apa ngawénan tiang nyemak kayak gitu? Karena tiang suwud tuh ketunangan. 7 tahun matunangan suwud. Coba bayangkan. Hanya gara-gara beda keyakinan. Tiang yakin iban tiang bagus, dia sih. Gedé. Suwud tiang sing percaya, tiang dadi lima. Alih tiang mulih ni maraka jumah, kadén iya ada jumah sing mémé nang oyong di pintu kéné. Apa alih ci mai? Jeneng ci jelék, ci jelema lacur, dosan ci ngalih panak mémé nah. Panak mémé buka jodoh aja anak sugih, sing cara ci alih mémé yo. Ngudiang ci mai ya, kata ban ci, idam ci cara cicing berong kayak kuat. Kamul tiang ke segara. Kan di segara ditu tiang nasi ratu yang baru apa guna tiang hidup di bumi kéné? Dia cabut atman dia. Yang belum yang baru dan kayu dan tiang dia padam di tiang. Apa guna dia marah ke jeneng dia jelék, tiang sing nyamar ke tiang lacur, tiang suwud matunangan, yang kena menone matiang tiang. Marah ngomong tiang keto, cek ombak gede terus, serat, melaib tiang. Duh, itu ngoyong mati nasi. Makanya apa yang perlu kita petik dari kejadian itu, jangan pernah mengambil bunuh diri untuk menyelesaikan masalah. Jangan. Mungkin ja berat masalah nunas, ping banget Ratu Ida Dané sareng sami. Do kanti ngambil bunuh diri. Karena bunuh diri bukanlah menyelesaikan masalah, malah nambah masalah. Apa sih? Apa né kal berat? Ané keluarga berat. Ané sayangan kal berat. Konyang ngeling. Bin sing atma sing manos. Angkal tiang nunas mangkin. Siapapun pemuda-pemuda, ayo segera menikah. Gumi sing kena ban kéné tu. Coba nang petir, blak, puruh pun. Hujan balas banjir. Sudah di jani di luar negeri tu misi perang, mudah-mudahan pang suud. Yén makepluk tu nuklir kat dini lén besing nganten. Nuklir kat dini pluk. Raga kéné mara kono orang I love you pluk. Konen man trima. Makanya kita gelisah. Tapi malih titiang pun mengusulkan mangkin ke pemerintah, bagi siapa yang belum menikah di umur 30 tahun ke atas akan disuntik mati. Padahal pocol atma ngoyong di awak tapi sing ngangon-ngangon. Angkala kéto penting, angkala titiang pidan beler kenapa mawinan titiang kéné. Aget yang ketemu tesenjak cewek ketika titiang né madan nagih mati di segara. Yén sing kéto sing pocol atma tuh. Pocol mapan idup dadi manusa sing ada luih ké dadi manusa. Mara ditu titiang ngingetin awak tiang malaib, tiang uling omah, jeg pas di betén punyan entik né gedé to. Jadi ditu ada nak ngeling. Kadén nak kuntilanak. Ternyata ditu ada nak eluh. Iseng matakon, "Gék, nak ngudiang Gék driki, Gék?" "Yang suud jak tunangan, Wi. Men Wi ngudiang mai. Wi suud masih jak tunangan." "Nganten yuk." "Yuk." Angkala nang orang kadi baos Ida Betara, pedanda mati gunung, tiga hal yang tidak bisa ditebak, abesik kelahiran. Yang kedua kematian, yang ketiga jodoh. Angkala jodoh teng idang nentuang. 7 tahun matunangan, suud to satu hari ketemu nganten. Maka titiang nunas rereh raga né madan tunangané becik-becik, nyén patut ajak, alih, ajak nganten, tapi pang seken to pilihan. Karena itu raga sakral, karena di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Éling niku. Maka titiang ngalih kurenan sampai detik ini, tiang bersyukur ngelah kurenan né bakat yang di Pasih itu, walaupun kepelek. Walaupun kepelek, tapi tiang bersyukur kenapa? Kurenan tiang to uling mara tepuk tiang sampai jani sing tiang magaé. Tapi ampura, kurenan tiang to dueg ngalih pis. Dija jang pis bakat.